qui a eu lieu sur les îles Canaries, elle a eu lieu sur l'île de La Palma, au sud, en 1971. C'est ce qu'on a vu tout à l'heure avec les deux montagnes. Le volcan s'appelle le volcan Teneguía. Concernant le Teide, cette montagne la plus haute d'Espagne, la dernière éruption qui a eu lieu ici a été estimée par les scientifiques entre 800 et 1000 années en arrière. Also Vulkanausbrüche. Links vom Teide. Dieses kleine Berg, was Sie sehen links, ist Vulkan Pico Viejo. Ausbruch 1798 hat 3 Monate lang gedauert. 92 Tage. Letzte Vulkanausbruch auf der Tenerife, 1909, auf der anderen Seite vom Nationalpark, Vulkan Chiniero. Und letzter Vulkanausbruch auf die Kanarische Insel, auf der Insel La Palma, 1971, Vulkan benannt Teneguía. Letzter Ausbruch vom Teide ist geschätzt zwischen 800 und 1000 Jahre her. Think that we have a total here 400 volcanoes, all active. From those 400 volcanoes, 100 are here inside the national park. On a un total ici de 400 volcans, tous actifs. De ces 400 volcans à Tenerife, 100 se trouvent ici à l'intérieur du parc national. Also wir haben insgesamt hier auf der Insel 400 Vulkane, alle aktiv noch. Davon 100 hier mit dem Nationalpark. This Mount Teide, that's not only the highest mountain in Spain, okay? This Mount Teide is as well the third highest volcano in the world. If you think, down as we have 3,000 meters deep into the sea. From down the sea level to the top is the Mount Teide, the third highest volcano in the world. The two highest ones are on the island from Hawaii. Also sachez que ce volcan Teide, non seulement c'est la montagne la plus haute d'Espagne, c'est également le troisième volcan le plus haut du monde. En dessous de nous, il y a 3000 mètres de profondeur au fond de la mer. Depuis le fond de la mer jusqu'au sommet, ce volcan c'est le troisième le plus haut du monde. Les deux premiers se trouvent sur l'île de Hawaii. Also dieses Vulkan Teide ist nicht nur das höchste Berg Spanien, ist auch der dritthöchste Vulkan auf der Welt. Unten uns haben wir bis 3000 Meter tief ins Meer. Von ganz unten vom Meer bis zu der Spitze ist der Teide, der höchste Vulkan auf der Welt. Die zwei höchsten sind auf der Insel von Hawaii. Look now on the left hand side down the Teide, you see the moon landscape. Here took place part of the movie The Planet of the Apes. The first one, Charlton Heston. Regardez, à gauche du Teide, là en bas, vous avez ce paysage lunaire là. Ici a eu lieu une partie du film La Planète des Singes, le premier avec Charlton Heston. Hier links, diese Mondlandschaft, schauen Sie unten von Teide. Hier haben die einen Teil von dieses Affenplanete gedreht, der erste mit Charlton Heston. Part of the movie took place here inside the National Park at the Moon Landscape. Another part of the movie took place at Las Teresitas Beach, the only white sandy beach we have here on the island, in Santa Cruz de Tenerife. Une partie du film a été tournée à ce paysage lunaire ici à gauche, et une autre partie du film a été tournée sur la plage de Las Teresitas, la seule plage de sable blanc qu'on a ici à Tenerife, plage artificielle qui se trouve à Santa Cruz. Also ein Teil von dieses Affenplanet haben die hier gedreht, diese Mondlandschaft, und ein Teil haben die auf Las Teresitas Strand gedreht. Einzige weiße Strand, das wir auf der Insel haben, in Santa Cruz, in der Hauptstadt. In a few minutes you're going to reach in the middle of the national park a place called Roque de Garcia.